Chỉ bài vek ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Kraws put nge put lo ti kan ngai thale do nanga he hitukin nun kong Hruaitu atana devotion atan kan lo mangtang kai le theu don nia amasa in chanchin thamar ka jiek bung riat chang somthum pali thu hi lo ngai thale masa ila mi tu po mi zui du chuan ma ni in ngai to chang lovin ma ni Kraws puin mi zui ro se lalpan athu malsom ro se amen khovel Kraws lem lian ber chu South Illinois sa bob nop tlanga khuanin a oma Google ate ka han search sa alem hi alo rol nangyang maya alen sia chu asan lampo fit za som pakhat la ya sangani a mun rang atang po alang thei hial ani mizo te hi Kraws ngai na tak nam kan ni a hlimsan na charismatic movement ina aken tel pakhat Kraws Phun te hi kan rama ana sa ema Pentecostal movement dung thulin evangelical ko uran inti te po in third wave anti kanan tong veta evangelical ko uran inti te po in taksa chet na le tong hriat lo tin reng nen nasa takin heng hi kan lo experience veta ani chumi kal zela chuan kongbul maya Kraws Phun te tlang khoi lai emo a Kraws Phun te rom mun oi deuh laya te un ranga Kraws Phun kan inti mu na sa le ani mizo ten Kraws kan boi pui na hi ari to a Kraws hi kan atchit le aro pui ani Kraws hi kan lali siwa an khen be na mun kan tur ai tur athi na mun khani ring tu tan chuan a hlubok ani amai ro chu symbolical lutuka kepen na sat lutuk alo tanta kan nuna Kraws tung ding si lavin zeram le zekhel chunga tal chiam alo oma leilunga Kraws tundin kan inti mu na sa kan nuna ero Kraws kan tung ding si lo lali suan min ko na chu ma ni in phata ma ni Kraws puwa ma ni Kraws thau lo turin ania chu lali su kan zui dan tura ama min ko tu lali suwa thupek ani Kraws hi aphun chi ani lova aput tur atuna tundin tur mani in khen be na tur ani ti hi wena kan chian thar apoi mo in ka hria Kraws hi sumsenga phun ngot atok lova kan mi hring nun chingralin mani nun chanin mani in seng savin chu tiang chuan kan puturani mizo te jinga khovela tlangsang ber Mount Everest lon chuak tu pu David zo mangaya kha an interview na kha kan en hlomin ka ringa khovelat lang sang ber Mount Everest meter sang ri zare somli pakua afitang pechon fit sing ni sang kwa le somthum pani zeta sang kha alon chuakani asang le ani tlanga po vur mun le nga la khanin anan lon chowa avo don te lul nen khan an ma ni hip tur oxygen anin pai chho alangai zuya an puan inte an thom no te an inte nen phei chuan an phur arit em aritina nok don hle ni ti chu achiang sa ring mai niama sela asan mawangin Mount Everest lang chip lama khan boruak oxygen hip turmu mal alo amlova oxygen tel lova an nun the don lo wangin an hip tur kha oxygen burnga tal in pai mi pakhatan po alongai aloni anamai lo hle ani chutiang che chon Kraws tel lovin van ram alu thei lovani achang chuan kanti sathin lung hian nok ati chang om thina atel lovin van ram kan thleng thei silo Mount Everest lang kalon veta ti tur chuan kuturuak ngotakal a thei lowangin Kraws pulo po hian van ram kong hi akal tak thei lo ani panen thlengin van ram kalut veta ti tur chuan oxygen bur tlanga an pai chhawanga yang khanin Kraws hi thla lova kan kentel kan put zel angai ani lali suan Kraws kharon puro Kraws put kharon theng hilsu Kraws puin min ron zero min ti hei hi achiang tok viawani vena hian
cross kan put tur a om vek ti ria ila amai ro chu cross put nge put lo ti hi chu idu than alo ni ta ani van rama khian ma ni cross pula valut an om ngai lo an ti a trap chunga cross pu te hre om tam tak tur chunga cross pu te an lut thin cross kan put tur a oma cross an put wanga tur na hlen chuak ten hlim na paran tlan me ka kan tel ve do nem ti chu voina cross kan put le put lo hian a hril don ani cross kan put tur chu om lalkhum kan be sei chuan tai matakin thokila huna toy niatlem ta fakla siam tun ati chu wangin voina hian kan nun kong Hruaitu atan voina hian I cross put theihil su ti hi kan thu cha ani e lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong trayang lalpa kan pathian chungnung ber min angai tu tukin devotion ata na cross put nge put lo ti kan lo ngai tha ho le ta a tu po mi zui du chuan ma ni in ngai to chang lovin ma ni cross puin mi zui ro se ti in nangin ko na isiama chumi chang du te chuan cross an putanga yani khongai takin he thu cha hi ngai thatu te tan nangin na tharin mal som leng che I khongai na lali so Krista mingin kandile amen